Masana abwino alero la Mulungu ndipo ndi nthawi ya nkhani kuno ku MBC. Masana ano muli ndine Everest Chingambe. Kumapoyamba nayo mitu yake. Boma lati ndilokhutira ndikayendetsedwe ka ntchito yopereka magetsi ku madera aku midzi ya Marep. A Airport Development Limited ADL ali ndi mapulani omanga mzinda wa Makono malo ozungulira bwalo la ndege la Kamuzu International ku Lilongwe. Ndipo anthu osiyanasiyana asonkhana ku CI mu mzinda wa Blantyre komwe kukuchitikira mwambo wa maliro a Ralph Kasambara. Tiyambe ndi nkhani yoti anthu osiyanasiyana asonkhana ku CI mu mzinda wa Blantyre komwe kukuchitikira mwambo wa maliro a Ralph Kasambara. Pakadali pano majaji mdziko muno ati ndokhumudwa ndi imfa ya Kasambara omwe ati anathandiza polimbikitsa ntchito za malamulo. Justice Ziwoni Ntaba amayankhula izi ku Blantyre komwe kukuchitikira mwambo wa maliro otsanzikana ndi akasambara. Thupi la Ralph Kasambara likidwa m'manda mawa m'boma la Nkhatabe. Akasambara anali mmodzi mwa maloya odziwika bwino mdziko muno komanso anakhalapo nduna. Bungwe la Human Rights Consultative Committee HRCC lati ndilokhudzika ndi imfa ya Akasambara. Komanso mkulu wa bungwe la Malawi Law Society Patrick Mpaka wati Akasambara anali munthu olimbikira ntchito amene anathandiza kwambiri pa nkhani za malamulo ndipo ndizomvetsa chisoni kuti amwalira asanamalize kulemba buku lawo. Zambiri mulipoti. Mchikalata chomwe bungwe la Human Rights Consultative Committee HRCC latulutsa ndipo asayinira ndi wapampando wa bungweli a Desmond Muhango komanso mkulu wa bungweli a Robert Nkwezalamba chati Akasambara anali munthu odzipereka pa ntchito ndipo anachita zinthu zazikulu pa ntchito za malamulo kuno ku Malawi komanso kupereka upangiri osiyanasiyana pa ntchito za malamulo. Bungwe la HRCC latinso malemu Akasambara anadziwika kwambiri mchaka cha 2011 pomwe mdziko muno munachitika zionetsero zazikulu zoyamba kuchitika pomwe magulu ochuluka omwe saboma anatenga nawo mbali. Izi zinachitika pofuna kulimbana ndi ulamuliro omwe anthu samagwirizana nawo pa nthawiyo komanso kusayenda bwino kwa chuma mwa zina. Pa nthawiyo anthu oposa 15 anafa pa zionetserozi kamba kuti boma linkalimbikitsa apolisi kukhala osamvetsera zofuna za anthu. Bungweli lati malemu Akasambara ndi gulu lake anathandizira akuluakulu ena amabungwe omwe saboma kuthawira kunja kwa dziko lino pomwe zinthu sizinali bwino kwenikweni pa moyo wawo. Mwazina chikalatacho chatinso awapona kita Akasambara ndi anzawo ena azamalamulo anathandizira kuchotsa chiletso chochita zionetsero zomwe zinali kusalemekeza ufulu wa anthu ochita zionetsero pa nthawiyo. Iwo atinso mwazina Akasambara anayambitsa nawo bungwe la Civil Liberties Committee lomwe linali bungwe loyamba kulimbikitsa ulamuliro wa zipani zambiri ndi ufulu wa anthu mchaka cha 1992. Padakali pano president wa bungwe la maloya mdziko muno la Law Society of Malawi a Patrick Mpaka wati ndokhumudwa ndi imfayi makanso pomwe Akasambara amwalira asanamalize kulemba buku lomwe amafuna kusindikiza lokhudza malamulo posachedwapa. Yodandaulitsa kwambiri kuti Akasambara atisiya momwe zakhaliramo momwe zamveramo ku legal profession iku mu zaka za komalizirapo iwo samalowa mukoti komano zaka zambiri chokera mchaka cha 90s kusika chama 2012 2013 2014 ndikamene anagwira ntchito yayikulu kwambiriyo ngati anakhalaponso even ngati president wa Malawi Law Society, anakhalaponso attorney general ngati wamkulu wa boma pamamo, anakhalaponso nduna ya za chilungamo. Zonsezo zikuonetsa kuti anali katswiri odziwa malamulo kwambiri. Ye analembaponso mabuku chifukwa amafunditsanso ku University of Malawi, amaphunzitsa malamulo maloya ambiri amene akugwira ntchito m'dziko muno anaphunzitsidwako maphunziro limene timati civil procedure
anaphunzitsidwako ndi Kasambara. Ndiye imfa yawo ndi imfa yomvetsa chisoni kuti atisiya moteremu. Ine ndikudziwa kuti anali panopa akulembaso buku lokuzaniza malamulo omwe Eliama ndikuza zina ndi zina ndiye timayankwana. So ndikuziwazo kuti anali ndi chidwi ndithu pa malamulo, pa ntchito ya malamulo. Araf Kasambara anamwalira lachisanu lapitali ku Lilongwe ndipo thupi lawo likuyembekezeka kulowa m'manda mawa kumudzi kwawo ku Nkhata Bay. Mzimu wawo uuse mumtendere. Popitirira ndi nkhani zathu, nduna yoona za mphamvu za magetsi a Ibrahim Matola yati ndiyokhutira ndikayendetsedwe ka ntchito yolumikiza magetsi ku madera ku midzi ya Marep 9. Ndunayi yanena izi pamene imayendera malo ena omwe ntchitoyi kuchitika m'maboma a Nkhotakota, Nkhata Bay, Mzimba ndi Lumphi. Zambiri mu lipoti ili la Yamikani Makanga lomwe wawerenga ndi Patrick Dambola. Maboma ambiri amene akuyenera kupindula ndi ntchito ya Marep 9 anakhudzidwa ndi ngozi ya madzi osefukira, ndipo ichi nchifukwa chake nduna yoona za mphamvu za magetsi a Ibrahim Matola inayenda ulendo kuti akaone mene zinthu zilili. Pa ulendowu ndunayi inali yokhutira kuti zikuoneka kuti zinthu zikuyenda ndithu madera onse amene ntchito ya Marep 9 ikuyenera kufikiramo. Madera amene anayenda ndi monga Likuche, Ngala Fisheries, komanso Nkhuyu m'boma la Nkhotakota, Kangoyi Primary School, komanso Pasitolo za pa Nkhata Bay. Kwinanso kunali malo monga Choma m'boma la Mzimba, komanso Ruviri ndi Chozoli ku Lumphi. Ndunayi inati kupezeka kwa zipangizo zonse zofunikira pa ntchito imeneyi kukupereka chiyembekezo kuti zinthu ziyenda bwino. Ine ndithokoze upangiri ndi masomphenya a President a dziko lino Dr. Lazarus Makatha Chakwera amene akhala akutilangiza ku nduna wanga kuti project ya Marep iteke. Zivute zitani project imeneyi ichitike. Ndayendera masenta angapo nali munthu osangalala kwambiri. Ndachoka kumene kupita ku Nkhata Bay nali munthu osangalala kwambiri. Ndithokoze ma contractor amene anapasidwa ntchito imeneyi akuyigwira mothamanga. Angakhale monga ngati kudwangwa Nkhotakota North adakumana ndi Namondo, Misinje, mabridge kokoloka, misewu kuduka, anthu samatha kuyenderana. Koma pamene zabwerezerereswa zina ndi zina, contractor wapezeka kuti wafika ndiponso ntchito ya kumeneko ili pa 95%. Sonyeza kuti yathakale. Mawu ake wachiwiri kwa mkulu wa bungwe la Marep ku nduna yoona za mphamvu za magetsi a Francisco Chingoli anati pali chiyembekezo chokuti nyumba zoposa 100 komanso sukulu ndi zipatala zilumikizidwa ndi magetsi a Marep, ndipo izi zichitika posachedwa pa matransformer akangoyikidwa. Chiro zimene zikutanthauza zinthu zochuluka kwambiri chifukwa kukapita magetsi anthu amakhala madibanjiro zosiyanasiyana. Mwene mukukambako aziphunzitsi amakhala mailesi ngati amene aja sachokako yaye chifukwa amathawa manonde ti ma TV mone izi ndizi amanesi amakaneka kuti kukoka kumalo kujaza kakhala mtown ndo zimathandiza. Komanso anthu anu ake amene kujako amakhala ndi mwayo ma business osiyana for ma business abwino ambiri amafuna magetsi. Pothiriraponso ndimanga nyakwawa yayikulu Elton Chimaliro yochokera ku Choma m'boma la Mzimba inayamika boma kamba kosunga lonjezano lake loonetsetsa kuti ntchito ya Marep ikuchitika ndipo zinthu zikuyenda. Nyakwawayi inati izi zidzathandiza kupititsa patsogolo miyoyo ya anthu pa nkhani za chuma m'dera limeneli. Thokoza kwambiri chifukwa cha Mai Catherine Gotani komanso a president athu Makatha Chakwera. Tikuthokoza kwambiri chifukwa cha chitukuko chimenechi popanda iwo kuno sibwezi titaona magetsi ya. Timakhala tikupita ku Eskom chokadandaula za magetsi kwa nthawi yayitali. Tinapita ku nthawi ya UDF, tinapita ku nthawi ya DPP koma sizimaphula kanthu. Koma panopa tili ndi MCP kudzera mwa Mai Catherine Gotani Hara amene nda MP yakuno kuti tadandaulira anatuza kuti mungodikira pang'ono. Tinangodikira miyezi yochepa tupeza kuti magetsi abwera.
ntchito ya marep 9 ikuyembekezereka kuti ipereke magetsi kumalo okwana 416 m'maboma 27 mdziko muno, kungopatulako boma la Likoma lomwe pakadali pano lili kale ndi magetsi okwanira. Nduna ya zamaboma ang'ono a Richard Chimwendo Banda yatsindika kufunika kuti mafumu akhale patsogolo kuthana ndi katangale komanso tsankho lomwe limachitika m'madera pa ntchito za boma. Achimwendo Banda amalankhula izi kwa awimbe komanso kwa mphomwa m'boma la Kasungu pa mwambo olonga mafumu asanu amene adakwezedwa ndi President Chakwera. Isaac Jali wafika ndi ripoti. Malo mwa State President Dr. Lazarus Makathe Chakwera ikudzotsa ino. Mafumu asanu amene awakhazikitsawo ndi a Hajison Potifala Mzaza kukhala Traditional Authority Mdunga, a Maxwell Hamison Fostala kukhala Traditional Authority Chinyama, a Yuda Fraxon Nyirongo kukhala Senior Traditional Authority Chidzuma, a Hastings Chitembeya kukhala Senior Traditional Authority Mpomwa, komanso a Setifala Chimutu kukhala Traditional Authority Chinsinga, onse amboma la Kasungu. Ndipo m'mawu awo amalangizo kwa mafumuwo, nduna yoona za maboma ang'ono, umodzi komanso za chikhalidwe, a Richard Chimwendo Banda analangiza mafumuwo kuti alimbikitse komanso kuteteza chikhalidwe, komanso kuti achotse chikhalidwe china chomwe nchosathandiza panopa, monga kuwumiriza atsikana kukalowa m'banja akadali ang'ono, komanso anawapempha kuti azilimbikitsa umodzi pakati pa anthu a mitundu yosiyanasiyana, komanso kulimbikitsa alimi kuti azilimbikira kwambiri pa ntchito za kumunda pofuna kuthana ndi vuto la njala. A Richard Chimwendo Banda analangizanso mafumuwo kuti asamalekerere mchitidwe ozunza ana amasiye komanso amayi amasiye, koma koposaposa adzipewa mchitidwe okondera pogwira ntchito zosiyanasiyana za boma monga za mtukula pakhomo mwa ntchito zina. Ifeyo tikupitiriza kudalira mafumu athu ndipo akugwira ntchito yapamwamba, tikungopitiriza kuwapempha kuti apitirize zimenezi. Tikupitirizanso kuwapempha kuti atithandize kuthana ndi maukwati awana amene amapha tsogolo awana, amaononga tsogolo lawo lonse, komanso amabweretsa mavuto osiyanasiyana pa thupi lawo pa moyo wawo. Mafumuwa akhale chidwi kuti thandiza kuti ana asamakwatiwe ali ang'ono, apitirize sukulu, amalize sukulu, akamakwatiwa akhale atakula msinkhu komanso atachita bwino ku sukulu. Tikupitirizanso kunena kuti atithandize kuthana ndi katangale wa kumudzi amene amapezeka kumudzi, pogawa malo, pogawa federeza, pogawa chakudya chaulere, pogawa mwina sochoka sasa ndi zinazotewa. Mafumu atithandize kuthana ndi katangale wa mtundu umenewo. Ndipo polankhula m'malo mwa mfumu ya achewa m'maiko a Malawi, Zambia ndi Mozambique, Kalonga Gawaundi, mfumu ya Ululukwa yayamika President wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera kamba kozindikira udindo waukulu umene mafumu ali nawo pa ntchito zosiyanasiyana za chitukuko, powakweza komanso kutukula miyoyo yawo mu njira zosiyanasiyana. Kalonga Gawaundi ngati mfumu yaikulu ya achewa ndiwokondwera kwambiri chifukwa cha ntchito imene President a dziko la Malawi akupanga. A President a dziko la Malawi akukweza mafumu a mitundu yonse. Gawa lero anapereka uthenga othokoza kunena kuti akwayamikira President ngakhale akumana ndi nyengo zambiri zovuta zimene zakhudza dziko lonse lapansi, koma akuganiziranso mafumu pa ntchito yaikulu imene mafumu akupanga yothandiza kuti kumudzi kukhale bata ndi mtendere, chikhalidwe chikhalepo, komanso chitukuko chichitike. Zinthu ngati zimenezi a President akonjezerapo kwathandiza mafumu kuti akhoza basuntha kwalimbikitsa. Boma la Kasungu muli mafumu akuluakulu ma Traditional Authority komanso ma Senior Traditional Authority oposa 30. Isaac Jali, MBC, Kasungu. Nduna yoona zamalo a Deus Gumba yalimbikitsa adindo m'makonsolo kuti achilimike poonetsetsa kuti anthu akutsatira ndondomeko ya mapulani achitukuko chakamangidwe m'madera mwawo. Agumba ayankhula izi kusalima pa msonkhano wa akuluakulu akunduna wawo komanso adindo ochokera m'makonsolo a mdziko muno okambirana za mapulani achitukuko azomangamanga m'maboma. Olive Phiri wadza ndi nkhani yonse. Malamulo okhudza malo omwe anawaunikanso mchaka cha 2022 amatsindika za ndondomeko monga kukhala ndi zikalata za malo amakolo komanso kutsatira mapulani achitukuko pakamangidwe ka nyumba. Nduna yoona za malo a Deus Gumba ati ngakhale mizinda komanso matawuni tsopano akwamanga mwadongosolo, mavuto okhudza kutsatira mapulani akamangidwa akanalipo ndipo ofunika kuwunika ndondomeko zothandiza
kuti mapulaniwo azitsatidwa. Agumba ati akuluakulu ogwira ntchito m'makonsolo ndi omwe ali ndi udindo waukulu olondoloza izi m'madera mwawo, kotero kuti akuyenera kuchilimika pa nkhani yokhazikitsa ndondomekozi. Tikudziwa kuti tikufuna kuti mizinda yathu komanso madistrict athu ngakhalenso mwina ma-trading center akuluakulu ngati mmene timaonera achina Mponera, madisi kumapita kwa agenda kuzikhala kofanana. Tambako kale zimenezi ndithu mwina kwaina chikwawa nsanje kuona kuti anthu otiyendera limodzi. Tsono sizingatheke ife kungopanga malamulo osakhudza kapena osafikira anthu amene mwina amakhala ndi anthu pansi. Kutengera ku decentralization timadziwa kuti mphamvu zili kwa anthu makhansolo. Mawu ake mlembi wamkulu mu unduna woona za maboma ang'ono a Richard Hara anati ntchito yopereka mphamvu kuchoka ku boma kupita ku makhonsolo komanso mapulani azachitukuko akamangidwe m'mizinda ndi m'matawuni mdziko muno ndi zofunika mgwirizano pakati pa maunduna awiriwa. Malamulo yokhudzana ndi malo onsewo ndoti anapangidwa pansi pa unduna wa zamalo, koma mukaona mkati mwa malamulo muja akupereka mphamvu zina kwa makhansolo, district, municipality komanso ma city councils kuti agwire ntchito zimene angakwanitsezo makamaka pofuna kuti malo agwire ntchito moyemerera. Kukhala pamalo osavomerezeka, kumanga pamalo osayenera, kumanga zisakasa m'mizinda komanso kulowerera malo aboma akuti ndi ena mwa mavuto omwe akukhudza mapulani azachitukuko chakamangidwe. Pakadali pano unduna wa zamalo wati nkofunika kuchitapo kanthu pa mavutowa. Olive Phiri, MBC, Salima. Mukuonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC ndipo masanano muli ndine Evelyn Chingambi. Bwanji tionenso mitu yake. Boma lati ndilokhutira ndikayendetsedwe ka ntchito yopereka magetsi ku madera akumidzi ya Marib. A Airport Development Limited ADL ali ndi mapulani omanga mzinda wa Makono malo ozungulira bwalo la ndege la Kamuzu International ku Lilongwe. Ndipo anthu osiyanasiyana asonkhana ku CI mu mzinda wa Blantyre komwe kukuchitikira mwambo wa maliro a Ralph Kasambara. Takulandiraniso nkhani zathu. Komiti ya kunyumba ya malamulo yoona za mtengatenga yayamikira kampani yoona za maulendo a pandege ya Airport Development Limited ADL kamba ka ntchito yomwe ikugwira pofuna kukonzanso zina mwa ntchito zake kuphatikizapo kumanga mzinda wa Makono. Wapampando wa komiti iyi a Enoch Phale wati ntchito yokonzanso bwalo la ndegeli ndi yofunikira potulula ntchito za mtengatenga zokhudza maulendo apandege. Aphale ayankhula izi pomwe komiti yawo inayendera maofisi a kampani ya ADL ku bwalo la ndege la Kamuzu International ku Lilongwe. Pomloka wadzandiripoti. Cholinga cha ulendowu kunali kufuna kuona ntchito zomwe kampani ya ADL ikuchita pasi pa ndondomeko zosintha kagwiridwe ka ntchito zake. Kampani ya ADL ndiyo imayang'anira mabwalo a ndege onse mdziko muno. Poyankhula kwa aphungu a komiti yoona za mtengatengayi, mkulu wa kampani ya ADL a Victor Lungu ati kampani mwa zina ikugwira ntchito yokonzanso mabwalo a ndege, kukhwimisa chitetezo mabwalowa komanso kuyambapo ntchito yokhazikitsa mzinda waukulu ku bwalo la Kamuzu International Airport omwe akuti udzathandiza kukweza ntchito za malonda ndi zina. Tikumakhala tikumalandira anthu ambiri akumabwera ndikupita kudzera ma airport athu Echileka ndi Kamuzu International Airport. Maso tinaita uzasi kuti panopo tili mapulani kuti tifuna tiyambeso ndege zizipita ku Zuzu ndi ku Karonga kuti zizitengaso ndiku Mangochiso kuti tikonza Monkey Bay Airport. So zonsezi zinali zinthu zoti asangalala nazo komabe atiuza kuti tipangebe zinthu zambiri. Wapampando wa komiti a Enoch Phale ati ndi okhutira ndi momwe kampani ikugwirira ntchito zake makamaka pokonzanso maonekedwe a mabwalowa komanso kuonjezera zinthu zina za makono zofewetsa ntchito ya pamalowa. Iwo alonjezanso kuti komiti yawo ithandiza kampani kuti ikwaniritse masomphenya ake pokweza ntchito za maulendo apandege. Kuyadilisa kwambiri kuti ali ndi kukonzanso ndondomeko kugwiritsa ntchito zawo zichatomati ma reform aja ena
achita kuonetseratu poyera kunena kuti agwirizana kwambiri ndi ndondomeko za pangarekire kuyang'anira kunena kuti pakhale kagwiridwe ntchito kabwino ka ntchito za ma airport komanso ali ndi mwayi onena kuti akuzotithandiza kuti khoza matolera kanga chepe nkumapitiriza kuti tikoza bwino ma airport athu. mkatikati mwa ntchito yokhazikitsa mzinda waukulu ku bwalo la Kamuzu International Airport, kampani ya ADL ikuyembekezeka kumanga malo ochitira za malonda, malo ogona alendo, sukulu yophunzitsa anthu kuulusa ndege ndi nyumba zokhalamo anthu mwa zina. Paul Mlowoka, MBC, Lilongwe. Nthambi yoona ngozi zogwa mwadzidzidzi mdziko muno ya DOTMA yatsindika kufunika kwa mgwirizano pakati pa adindo m'makhonsolo a mdziko muno pakagwa ngozi za dzidzidzi. Komishonala wa nthambiyi a Charles Kalemba apereka pempholi kuzomba pomwe amatsegulira malo omwe adindo onse okhudzidwa ndi ngozi zogwa mwadzidzidzi azigwirira ntchito zawo. Charles Chindongo wadza ndi zambiri mu ripoti ili lomwe akuwerenga ndi Norbert Jameson. Malowa omwe pa Chingerezi akuatcha Emergency Operation Center kuzomba akuyembekezeka kubweretsa adindo onse okhudzidwa ndi ngozi zogwa mwadzidzidzi malo amodzi. Poyankhula atatsegulira malowa, komishona wa DOTMA a Charles Kalemba walangiza adindo mboma la Zomba kuti agwiritse ntchito malowa moyenera ndi cholinga choti achepetse mavuto omwe anthu amakumana nawo ngozi za dzidzidzi zikagwa. Amene wandofunikira kwambiri chifukwa chakuti pa nkhani ya panga ndondomeko zothanirana kapena kuyankhapo pa ngozi zogwa mwadzidzidzi, chinthu chofunikira kwambiri ndi mmene utsogoleri ungakhalire kuti aliyense akadziwe chimene achite, aliyense akadziwe kumene alowere, aliyense adziwe chimene akuyeneka kunyamula. So kukambirana kwa mtundu umenewo kumakhala bwino anthu akakhala malo amodzi. So malo anowa ndi malo amene anthu azizakambirana kuti kodi ngozi sanachitike tipange chani. Malo anowa ndi pamene anthu azizati ngozi yachitika kodi kukachulu kuli bwanji, kodi kuchingale kuli bwanji. United Nations Development Program UNDP kudzera kuthumba la Green Climate Fund amanga nyumba kuzomba kuti mwazina ithandiza adindo kuchepetsa mavuto omwe amadza ngozi za dzidzidzi zikagwa. Poyankhula kumayambiriro, DC wa boma la Zomba Myron Gadjavula anati chitukukochi chabwera mu nthawi yake. Nyumba imene ijofunika kwambiri chifukwa na munthu wa chaka chathaucha anationetsa ndithu kuti tili ndi vuto lalikulu. Coordination imaoneka kuti pena imativuta kuti ino tonse tikumane bwinobwino malo amodzi, tikhale ndi malo kuti aliyense akhoza kumapanga maripoti ndi kumafotokoza zimene wakukumana nazo ku field. Komano kubwera kwa malo amene wawa ndikupiwa kuti ino kutithandizira kwambiri kuti tikakumananso ndi ngozi ngati zimene zozo tithe kukumana bwinobwino ndi kuchita coordinate moyenerera. A UNDP akumanganso nyumba ngatizi maboma a Phalombe, Dedza, Salima komanso Karonga omwe amakhudzidwa ndi ngozi za dzidzidzi nthawi ndi nthawi. Gulu loyamba kuphunzira maphunziro othandizira kutolera misonkho m'malire a dziko lino la Customs Clearing Agents pa Chingerezi amaliza maphunziro awo pa sukulu ya ukachenjede ya Malawi University of Business and Applied Sciences MUBUS ku Blantyre. Izi zatheka ndi upangiri ochokera ku Malawi Revenue Authority komanso thandizo la ndalama lochokera ku bungwe la Center for International Private Enterprise. Mercy Zamawa akufotokoza. Anthu ogwira ntchito yotolera misonkho amatenga gawo lalikulu pa malonda pakati pa dziko lino ndi maiko ena. Iwo amathandizira makampani ndi anthu paokha kukwaniritsa zofunika pochita pa malonda, kuphatikiza, kugawa, kuwerenga komanso kutsimikiza zikalata zovomerezeka pa katundu. Koma kwa nthawi yayitali anthuwa akhala asakupeza maphunziro ogwirizana ndi ntchito yawo chifukwa mdziko muno munalibe sukulu yomwe imapereka maphunziro otere. Ichi n'chifukwa chake bungwe la Malawi Revenue Authority linaona kufunika kuti maphunzirowa azichitika mdziko muno, ndipo linagwirizana ndi sukulu ya ukachenjede ya MUBUS kudzera mu nthambi yake ya Management Development Center kuti iyambitse maphunzirowa. Maphunzirowa anayamba ndipo awa ndi ophunzira oyamba kulandira certificate atamaliza maphunzirowa.
sukulu ya Mobas ndiyoyamba kupereka maphunzirowa, ndipo malinga ndi Dr. Rabia Hanif aku Mobas ati maphunzirowa anawakonza mogwirizana ndi mmene zinthu zikuyendera panopa. Loyamba ndi lachiwiri limene lili mu session panopo ndioti ndi sponsored program ya tili ndi ma sponsors amene a Interglobal Alliance amene apangidwa manage ndi SAIPE aku US amene akupanga sponsor. Komano cholinga chathu choenda kuti ma programu apitilirebe mpaka na kutsogolo. Mlendo olemekezeka pamwambowu anali mkulu wona za ntchito za malonda ku MRA Mayi Agnes Katsonga Phiri. Ndikofunikira kwambiri ife monga wa Makenga Funding Agent ndi amene amayimira anthu amene apanetsa katundu. Koma poyimira paja aziyauza chilungamo fuma nthawi zina amapeza kuti katundu anthu akulandidwa ife aja kumauza za chinyengo zosalongosoka. Ndefe tinamvetsetsa kuti ndizoonadi iwo anthu aja sanaphunzitsidwe ntchito imeneyi. So ndizofunikira kwambiri ifeyo Malawi sikuti tangoyima patokha koma tili mkati mwa mayiko ena ngati SADC region komanso ngati dziko lonse lapansi tifuna kuti katundu aziyenda mwachangu trade facilitation. Ndiye kuti tikhale kuti facilitation ziyenda mokwanira amene amathamangisa mapepala aja Makenga Funding Agency ndofika kuti aphunzitsidwe ndipo ntchito ayidziwe bwino kwambiri. Kumbali yake mmodzi mwa ophunzira omwe wamaliza maphunzirowa Mavuto Zabula anati maphunzirowa awathandiza kuti adzigwira bwino ntchito yawo. Maphunziro amenewa atithandiza kwambiri chifukwa chonena kuti monga tidziwa kuti Malawi imadalira kwambiri ku misonkho. Ndi phunzira kwa maphunziro amenewa kuti pangitsa kunena kuti tikapita kwa makastomala athu tikafotokozera zeni zimene zimafunika kuti titolere misonkho. Ngati ma agent tiyenera kukhala anthu okhulupirika, ngati ma agent tiyenera kukhala anthu oonetsetsa kuti ntchito yathu ili bwinobwino. Bungwe la Center for International Private Enterprise kudzera ku bungwe la Global Alliance for Trade Facilitation ndiwo athandiza kuti maphunziro atheke. Mercy Zamawa, MBC, Blantyre. Achinyamata okhala mdera la Bangwe mu mzinda wa Blantyre awalimbikitsa kuti azigwiritsa ntchito internet pa foni zawo zam'manja pofuna kupeza chithandizo cha zaumoyo mosavuta. Wanena izi ndi mkulu wa bungwe la Active Youth Initiative for Social Enhancement AISE Marcel Chisi pamwambo omwe bungwe lawo linachititsa ku derali loweruka. Frank Kandu walemba ripoti ili lomwe wawerenga ndi Norbert Jameson. Bungwe la AISE linayamba kugwiritsa ntchito chipangizo cha pamakina apa intanetichi mongoyesera mdera la Bangwe kuyambira chaka cha 2018. Mkulu wa bungweli Marcel Chisi akutsindika zakufunika kwa chipangizochi. Application imeneyi amachita register mnyamata amene akufuna kukachita access health service. Akapita kuchipatala kuja ngati sadathandizidwe moyenera amatha kuchita so report pa application pomwepo kunena kuti ine ndapita kuchipatala ndimakafuna mankhwala amatenda opasirana pogonana ndiye ine sina apezi. Ndiye kuti immediate report imeneyo ikupita ku office ya kwa DHO, ikupita ku Blantyre City Council, ikupita so kwa wankulu wa pa chipatalapo kuti mnyamata wina anapita kukafuna kuthandizo koma sanathandizidwe. Ndiye immediately ma institutions amene amachita follow up kuti chavuta ni chani. Mankhwala ku pharmacy ko pa chipatala kulibe, ngati kulibe abwera liti, so that mnyamata uja amuze moyenera kunena kuti okay lero mankhwala palibe koma next 2 weeks mubwere muzalandira chithandizo, kapena next 2 days mubwere, so that achinyamata ambiri azikhala encouraged kupita ku chipatala chifukwa choti aziona kuti chipatalacho chimapereka mayankho ku mavuto awo. Ndipo yemwe amayang'anira ntchito za umoyo zokhudza achinyamata mu ofesi ya za umoyo mu mzinda wa Blantyre Lydia Mpalira anafotokozapo zakufunika kuti achinyamata mdera la Bangwe azipeza chithandizo ndi upangiri okhudza za umoyo poti achinyamata mderali amakhudzidwa kwambiri ndi nkhanizi. Vuto limene ndilali kulu kwambiri meri kuti khudza pakati pa achinyamata athu kutengera kuti pali zochitika zambiri pakati pawo monga ngati mimba za achinyamata achichepere azaka za 10 mpaka 19 mimba zikuoneka kuti zochuluka ngati kwathu kunoko ku Bangwe ndambiri kuposa somwina madera ena mu Blantyre munomo mikusenza ndi vuto ndithu lalikulu. Mbali inaso ndikuzani matenda opasirana pogonana achulukiranso pakati pa achinyamata atsikana komanso anyamata omwe zimene zisonyeza kuti ni ntchito yayikulu yofunika kuti tigwire cholinga choti achinyamata athu amene atokhala ndi moyo wathanzi. Achinyamata oposa 15,000 dera la Bangwe athandizidwapo kale kudzera mu chikonzero cha Mobi Surf Aids. Bungwe la AISE lati litengera chikonzerochi
madera ena komanso zigawo zonse mdziko muno. Ndipo pomaliza nkhanizi nayinso mitu yake. Boma lati ndi lokhutira ndi kayendetsedwe ka ntchito yopereka magetsi ku madera aku midzi ya Marep. A Airport Development Limited ADL ali ndi mapulani omanga mzinda wa Makono malo ozungulira bwalo la ndege la Kamuzu International ku Lilongwe. Ndipo anthu osiyanasiyana asonkhana ku CI mu mzinda wa Blantyre komwe kuchitikira mwambo wa maliro wa Araf Kasambara. Pezani zambiri pa mbc.mw, MBC Digital, tsamba la Facebook, Instagram ndi X. Munali ndine Everest Chingambe, tikufunirani tsiku lopambana.